Ad telhu tmeɣra n wass-a, d tajmilt i d as-nerra i umɣar-nneɣ azemni. Mačči aṭas ay nesɛa deg yergazen yecban wa, d tidet kan ad tt-id-nini. Tizlatin yakk i yecna ḥuzant-aɣ akken nella, amzun yid-neɣ yettili. Yal yiwet mi d as-nesla, d udmawen-nneɣ i nwala, am win ixezzren di lemri. Yessefra ɣef tirrugza, tagmat, nnif d lḥerma, tessemlal-iten tayri. Tamurt, lwaldin akked dderya ur ten-yezgil ara, yefka-yasen ayen lɛali. S teqbaylit i yessefra, fell-as ur yeɣfil ara, taqbaylit-ines d tadukli. Laṣel-ines ur tt-yeɛriq ara, tudert-ines d leqraya, yezga yettnaɣ ɣef tlelli. Iban tɛeqlem-t-id tura, inebgi-nneɣ tameddit-a yuklal tajmilt am tagi. Afus, afus ay atma, tiɣratin ay yessetma, anṣuf i Farid Ferragi. Je rends hommage à cet artiste qui est extraordinaire. Il est unique en Kabylie, unique, le style unique. يعطيك الصحة، tanemmirt, ça m'a fait un grand plaisir, ça nous a fait un grand plaisir ad tiliḍ yid-neɣ dagi di Montréal. Tessiḍ-aneɣ lxiq. Azul fell-awen, ferḥeɣ aṭas tameddit-agi s tirza n Farid Ferragi. Nekkini d Maǧid Ben Belqasem, agad i yi-ssnen ssnen-iyi, agad ur yi-ssinen ara ad iyi-ssinen tura, la xedmeɣ di Radio Lezzayer acḥal iseggasen. Tanemmirt tameqqrant i yimeddukal, tarbaɛt Birbanya, i yi-d-yessutren i wakken ad nqeddem Farid Ferragi tameddit-agi, d ayen i yesferḥen aṭas, aṭas. Ilmend kan n usmekti n tefsut imaziɣen, tafsut taberkant. Ur ilaq ara nettu daɣen, amek ay d-nezwar di tmeɣra n wass-agi, d akken ɛeddan 100 iseggasen ɣef tlalit n Mulud Mɛemmri, Dda Lmulud Mɛemmri, fell-as yeɛfu Rebbi, ur ilaq ara ad t-nettu. Akken neqqar c'est un centenaire, u Mɛemmri d netta i d-igan tifeṭṭiwjt tamezwarut i wakken amezruy, i wakken idles, tutlayt n tmaziɣt ad teddu, ad taɣ di Lezzayer wala di tmura n Tefriqt Ugafa. Ass-agi nerra-yas tajmilt merra i wigad i d-yusan dagi ḥeḍren, u Farid Ferragi gar akkagi daɣen imezwura, xas ulamma icennu tayri, meɛna ɣer yidis n tayri aṭas n wayen i yecna, ama d tajmilt i yimeɣrasen n tmurt, ama d tajmilt i yimeɣrasen n tefsut imaziɣen 80, akked imeɣrasen n tefsut taberkant. Ass-agi nruḥ-d ar tmeɣra-agi n Berbaniel akked Farid Ferragi. As-nini tanemmirt tameqqrant i Berbaniel i d-yewwin Farid Ferragi, smekta-d akk tiqdimin. Lɣaci ass-agi ferḥen akk, surtout leɣna, acennay-agi n Farid Ferragi, amek i icennu bla les musiciens, yesseḥma taqaɛet akken i qqaren s tgiṭart-is. premier, je remercie le groupe Berbania qui a invité Farid Ferragui, d anaẓur i nḥemmel aṭas, aṭas. Puis la soirée tɛedda très bien comme il faut. Am akka d-nnan imeddukal-agi-nneɣ, s lferḥ d ameqqran i d-nusa nwali Farid Ferragi. Déjà, mi nella di tmurt, on rate jamais ces galas. Donc, ass-agi usiɣ-d ad waliɣ Farid Ferragi, un grand chanteur, d aḥeddad n wawal. Nekkni s rrbeḥ d ameqqran i d-nusa neẓra Farid Ferragi. Han terna yerra-aneɣ 35 n yiseggasen ar deffir. Deg waydeg nekkini asmi yebda netta ay yettɣenni, lliɣ nekkini di tesdawit. Temẓi, 21 sna, yeɛni, fell-i imir-nni, am ilemẓiyen n yimiren. Aṭas, yeɛni, i ɣ-iḥuza di kra n tuɣac, mačči di kra kan, yeɛni, ayen akk i d-iɣenna. Terna, yeɛni, ayen iɛeǧben di Farid Ferragi, abrid-is ur t-ibeddel ara, yesseqdac taqbaylit zeddigen, imeslayen itteqqsen. Ba, ad s-nini, ad s-nmenni, yeɛni, teɣzi n leɛmer, et puis ad yesɛu tazmert, tazmert n tzemmurt. Terna ad yaẓ akka ar zdat, et puis mazal ad nettraǧu daɣen melmi d-isuffeɣ d ayen ẓiden. Ad s-nini ansuf yis ar dagi, ar Montréal, et puis ad nessaram mazal tiswiɛin nniḍen deg wayeg ad nuɣal ad nezr akka ɣur-s s waṭas. Ben, c'est la journée, c'est en l'occasion du 20 avril qu'ils ont organisé l'activité avec Farid Ferragi. Puis Farid Ferragi, c'est quelqu'un qu'on a connu, nella d imeẓyanen, hein. Puis on a grandi avec. Et là, c'est la première fois que je le vois sur scène. Et c'est un plaisir. Ferḥeɣ aṭas i t-iẓran. Puis il a animé un bon gala, la salle teččur, ɣas usan-d sferḥen-t. Parce que anaẓur ma d-yas, ad d-yaf lɣaci qublen-t-id, iferreḥ. Irnu lǧehd, yettkemmil ixeddem. J'espère qu'ad ikemmel encore davantage à l'avenir. Mehdi Farid, c'est un chanteur ancien. D amedyaz ameqqran. D acu ara k-iniɣ, tuɣac-is lhant. On est vraiment content ami d-nruḥ ad t-nwali. C'est un bon spectacle. Farid Ferragi, bien sûr, aql-aɣ nusa-d en famille bac ad t-nwali. C'est un chanteur i nḥemmel aṭas, aṭas. Justement, yesmektay-aneɣ-d irkelli la jeunesse-nneɣ. Farid Ferragi-agi, c'est un monument pour moi. C'est un monument de la chanson kabyle. Et surtout le style qu'il a, il a un style unique. Azul a Farid, atan usiɣ-d s lebɛid, akken ad k-waliɣ. Mkul ma d-truḥeḍ ttwaliɣ-k, Farid, c'est du Farid, il change pas, c'est toujours le même. Tizlatin-is cebḥit mliḥ, mliḥ. Aɣ-ittawi si le sentimental, ar tsertit, ar la conscience, la sociale, kullec. Yecbeḥ mliḥ acu txedmeḍ a Farid. Comme tu es simple, modeste, les instruments ici sont modestes. Ass-agi ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas. Ɣas ulamma qwant tmeɣriwin i iɛeddan, qwant tmeɣriwin ad d-yettruḥun, mi walaɣ la salle teččur, ulac anda qqimen lɣaci, qqimen di berra, ça prouve belli acu teswiḍ. Nusa-d ass-agi ɣer tmeɣra-agi d-ixdem Farid Ferragi. Ɛǧeb-aneɣ lḥal ayen din, vraiment, on a fait un retour en arrière à la jeunesse-nneɣ, asmi nella tuṭḥit. Akken i neɛṭik ṣṣeḥḥa Farid Ferragi mi d-tusiḍ ɣur-neɣ dagi à Montréal. Farid Ferragi, yiwen umeɣnas ameqqran, un chanteur avec qui on a grandi. Nimɣur-d s les chansons-ines, ɛla kulli ḥal. Yesselha-yaneɣ. Ay ul-iw asmi nḥemmel. À une certaine époque, Farid Ferragi, ma yella ur s-nesli ara, ça va pas nehlek, tout simplement. Nelḥa-d, d amecwar i d-nelḥa yid-s, yettcebbiḥ-aneɣ timeɣriwin di yal tama, ama di tmurt, ama di lɣerba. Ihi, azul fell-awen, azul fell-akent. S lferḥ d ameqqran i ken-id-ufiɣ dagini. Ttwaliɣ axxam-agi yeɛmer, d ay ssarameɣ. U tanemmirt tameqqrant i kunwi i ɣ-d-immugren s wul ar dagini, tcebbḥem tameɣra-yagini. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, atmaten-nneɣ mmeslayen-awen-d ɣef wayen yeɛnan ama d tafsut n 80 taberkant, wama d ayen i ɣ-d-iwwin ar dagini, idles-nneɣ i wakken ad nili deffir-s, u tanemmirt-nwen kunwi i yellan deffir-s, axaṭer asma inaẓuren ur ttafen ara iman-nsen weḥd-sen, d annect-en, justement, i yessefraḥen, i yesmuddun tazmert i unaẓur i wakken ad yernu ar zdat, axaṭer nekkni ma nella s yis-wen, u amecwar i d-newwi d lwaḥid, u d ayen nessaram ur t-nettaǧǧat ara. Tanemmirt tameqqrant. Azul fell-awen, nekki d Yasin Kidaduc, d acennay n terbaɛt n Barbanya, tarbaɛt i d-iheggan tameɣra wass-agi. Nekkni daɣen nɛedda-d d imenza n tmeɣra-agi n Farid. Ad s-nini aɛṭiken ṣṣeḥḥa akkit i wid i d-yusan ass-agi. Atan teččur tzeqqa. Nefreḥ aṭas, aṭas. Nessaram d timeɣriwin ara d-ittuɣalen, timeɣriwin f wacu ara d-ferḥen medden. Leqbayel n Montréal, nesferḥ-iten, sferḥen-aɣ, ad ikemmel lferḥ. Tanemmirt. Azul fell-awen, nekki d Zahir, groupe Berbania, atan ass-agi tura tfuk la soirée, Farid Ferragi, nekni t-id-iɛerḍen, yusa-d ar le printemps-agi tamaziɣt. Voilà, donc, alhamdoulilah, atan tɛedda bien, on est vraiment content. Nekkni daɣen on a fait la première partie, et puis lɣaci ferḥen akkit, ça s'est très bien passé. Azul fell-awen, Ḥusin, azul fell-awen merra dagi i tmeɣra-agi i d-organizin, bon, i d-texdem Berbania akked Farid Ferragi. Le spectacle-agi yecbeḥ maḍi, donc iɛǧeb-aɣ-d merra, on a assisté, que ce soit Berbania, que ce soit Farid Ferragi, iɛǧeb-aɣ-d mliḥ mliḥ. Donc c'est un plaisir aussi d'être là parmi Leqbayel, akked ugdud-nneɣ irkul dagini, ensemble. Et puis, pour moi, c'est un honneur de sponsoriser le spectacle-agi. Donc, am akken i k-d-nniɣ, c'est à la fois ttɛawaneɣ la communauté, c'est à la fois ttissin-iyi la communauté, Leqbayel dagini, Leqbayel ttissin-iyi dagini. En même temps, ttɛawaneɣ bac akken les spectacles-agi ad ilin toujours dagi. Donc, tanemmirt-nwen merra. Merci. Terram-iyi-d. ɣer tayri tin umi ɣziɣ, akkenni ur temmut tedder i tt-meṭleɣ. Ur temmut tedder i tt-meṭleɣ. Terram-iyi-d ɣer temẓi, tusrem-iyi-d, berk fell-i, s-wen terwel seg-i teffeɣ. S-wen terwel seg-i teffeɣ. Ma akken luleɣ ass-agi, terram-iyi-d tazmert ferḥeɣ. Ɣer ccib la d-yeṭṭilli, 20 iseggasen i uqleɣ. Ɣer ccib la d-yeṭṭilli, 20 iseggasen i uqleɣ. Tanemmirt tameqqrant. Tɛelmem belli nekk ayen cniɣ yakk ḥulfaɣ yis, ddreɣ-t yakk. Amer ur ken-ḥemmleɣ ara, taɣect-agi hdiɣ-awen-tt i kenwi. Tanemmirt. Wa ad awen-ḍelbeɣ ssmaḥ, xaṭer tizlit tamezwarut, teẓram belli inaẓuren akk sɛan lehlak n la scène-agi-nni. Ma d nerra dagi nettergigi. Donc tizlit tamezwarut ttergigiɣ, ma la kra i ixuṣṣen, smaḥet-iyi. Tanemmirt. Akka, ayen nḥemmel nettagad fell-as, nettagad ad texṣer taɣect-nneɣ, nettagad ad naf axxam-agi-nni d ilem. Amek ara necnu? Une crise cardiaque truḥ deg-sent. Farid Ferragi, c'est pas une surprise. Isedhaw-aɣ seg zik yakan, aql-aɣ nusa-d nettkemmil sedhu-ines. Ass-agi, anaẓur Farid Ferragi yusa-d ar dagi ar Montréal, ixdem-d yiwet n tmeɣra s wazal-is, d tameɣra igerrzen. Di tazwara d Berbaniya, tarbaɛt n Berbaniya tettwassen dagi di Montréal, di Québec. Tettekki deg waṭas n tfaskiwin. Ma d Farid Ferragi, d acu ara d-nini, awal-is am rrṣaṣ, mais rrṣaṣ-nni, mačči rrṣaṣ ineqqen, mais d rrṣaṣ-nni yessakayen. Yal awal-ines yewzen, isefra-is weznen, lmusiqa-ines tewzen. Daɣen tiktiwin ɣef yekkat, d tiktiwin zeddigen, d tiktiwin yesɛan, akken s-qqaren, sɛant lefhama, sɛant beaucoup de sagesse, akken i neqqar akkenni s trumit. Ayen akk tesseḥres lehwa, tqermut tɛedda tiqqit. Qublent-as yax d zznezla, yeṭṭef wakal di temcet. Iɛuss-itent si zzman akka, ama yelluẓ neɣ yerwa, ama yeɛra neɣ yelsa. Ẓẓeṭ akked tfanṭazit, ur yeɛfis ḥedd f cclaɣem-is. Isuɣ tembiwel lqaɛa, ur tbeɛlimen tirrugza, i uzaglu lamer nekna, ur neddir s tḥeqranit. Abernus nedl ur t-nelsit, isuɣ tembiwel lqaɛa, ijmeɛ liman tirrugza, ur nesmiḥ i tgemmi kra. A yemma-tneɣ tamaziɣt, ur nenkir aẓar ǧaddid. Bon, Farid Ferragi, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ad t-ferǧeɣ. Ad nsel, ad nesmekti tuɣac n zik, umi nsel asmi nmeẓẓi. En même temps, ad nesmekti tamurt, ad nesmekti la Kabylie. C'est ça, ça fait vraiment un grand plaisir. Iɛǧeb-iyi wayen i d-yecna, yeɛni yesru-yaɣ-d mi d-yettɣenni ɣef tmurt-nneɣ, axaṭer iqqar-as tamurt-nneɣ tezmer ad tif Marikan, d tidet, yeɛni kan i tt-refden i warraw-is. U yernu tameɣra-agi ass-agi n Farid Ferragi, teɣli-d d usmekti n tefsut n 80, mi d-kkren yilmeẓyen i wakken ad d-inin tamaziɣt di tmurt-nneɣ, iẓuran-nneɣ d imaziɣen. Daɣen d asmekti n tefsut taberkant, ayen i wen-d-nniɣ yesru-yaɣ-d. Tafsut taberkant, aṭas i yettwanɣen deg yilmeẓyen, 128 i yemmuten. Imawlan-nsen ur ilaq ara ad ten-nettu ass-agi, xaṭer-nni tasa-nsen i iruḥen. Anef-id nehder d ayen yettwali uderɣal. Ɣas ur iẓerr isell i ṣṣut ma s-d-issawal. Ɣas ur iẓerr ifassen-is refden leɛlam. D ayen i d-neqqar mačči nettnadi ɣef urfan. Nebɣa ad tṣeggem ad tif ula d Marikan. La soirée-ayi teɛjeb-aɣ mliḥ mliḥ. Même si nekki ur nnumeɣ ara ttḥessiseɣ i genre la musique-ayi, mais lɛali-tt. Le groupe Berbania daɣen, le groupe yelhan mliḥ mliḥ. Ça fait longtemps i xeddmen la musique. Ncallah ad qqimen akka ṭul leɛmert. Ad s-nini i gma-tneɣ Farid Ferragi, ansuf yes ɣer ɣur-neɣ di Kanada, s lferḥ d ameqqran i t-nemlal. Wa s-nini tajmilt tameqqrant i la troupe Berbania i iqeddcen deg ccɣel-ayi i d-iwin Farid Ferragi. Nekkni, am akken i teẓrim, nettɛawan-iten s wayen imi nezmer en tant que sponsor, d tameɣra igerrzen, nessaram ad ilin s leḥwayeǧ ar zdat ara yezdin tayemmat Iqbayliyen akken ma llan, Izzayriyen akken ma llan. Tanemmirt-nwen. Merci. Tabrat ass-agi ttceggɛeɣ aṭas i ttxemmeɣ, steqsaɣ wayeḍ qbel tira-s. Lmeɛna-s d asefru ttxedmeɣ aṭas i ttxemmeɣ, wezneɣ-tt tikwal ɛawdeɣ-as. Ssmaḥ ur t-zeggareɣ, ma ɣelḍeɣ ad xellṣeɣ, ma yella ccṛeɛ ad beddeɣ yiwen wass. Wis ma taweḍ s afus qesdeɣ, ad tt-iɣer akken i ttmennaɣ, neɣ ad tt-yerr s agudu yunef-as. Wis ma ttmali win wi ttceggɛeɣ, neɣ d aderɣal ɣelḍeɣ, nekk i la ceṭṭḥeɣ di tmeɣra-s. Azul fell-awen, je m'appelle Monsieur Brahim Ilyas, je suis entrepreneur général. Je félicite l'organisateur du spectacle pour tout ce qu'ils ont fait. J'espère que le groupe va satisfaire, revient au désir des gens. J'espère que cet événement va se répéter et merci pour tout le monde. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ɣef le groupe Berbania, ad d-iniɣ ṣaḥ, c'est un groupe qui m'a marqué nekkini. Bon, tura xeddmeɣ cwiya yid-sen akkagi. Xeddmeɣ cwiya la basse akka yid-sen. Mais vraiment, c'est des personnalités vraiment très, très importantes pour moi. C'est un groupe sage, xeddmen lḥaǧa lɛali, lḥaǧa izeddigen. Je vais ad sen-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas ɣef lxedma-nsen. Ama d l'événement-agi n wass-agi, l'invitation n Farid Ferragi, ama d les spectacles nniḍen, ils ont participé dans plusieurs festivals. Ass-agi nusa-d tmeɣra n Farid Ferragi, nusa-d ad s-nsel, tout ça, les chansons extraordinaires. Nekkini, je suis un fan de Farid depuis mon enfance. D'ailleurs, même on vient de la même région, comme par hasard. Et aussi, je suis parmi les sponsors. C'est la deuxième fois que je le sponsor et je suis vraiment heureux aussi ad sponsoriser l'événement-agi, ala xaṭer Farid Ferragi-agi, c'est un monument pour moi, c'est un monument de la chanson kabyle. awen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i kunwi i ɣ-d-immugren ar dagini, tcebbḥem-aɣ tameɣra-yagini. U ssarameɣ mačči d taneggarut, ad ilint tmeɣriwin nniḍen. U ferḥeɣ aṭas yis-wen, kunwi i mazal-iken deffir yidles-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Ass-agi ad tqabaleḍ imeslayen fuken-iyi, ɛyiɣ, mačči cniɣ, u neṭṭef aṭas, yeɛni, les photos tqabaleḍ. U ssarameɣ tikkelt nniḍen ad nuɣal alma d dagini, u ad as-nmudd ayen ssarameɣ. Aṭas n yimdanen i d-yusan, i d-yerran i teɣri, i d-yerran s wawal i temlilit n wass-agi, u nessaram mačči d timlilit taneggarut. Aṭas n tmeɣriwin i d-yettilin dagi di Montréal, di Marikan Ugafa. Ayen yessefraḥen daɣen, ddurt-agi merra irkelli, ccehṛ-agi irkelli merra, d timliliyin, d isaragen i d-thegga tirni akken tdukliwin tidelsanin n dagi n Tefriqt Ugafa. Merra, lḥaṣun, ama d win ixedmen di tilivizyu, ama d ṛṛadyu, ama d win i izemren ad d-yernu cwiṭ di tira. Tiddukla tadelsant Inas, yesɣarayen tamaziɣt dagi di Montréal, daɣen d agerruj meqqren. Lḥaṣun, ad aɣ-ssurfen wigad i nettu. Kra n win i izemren ad d-yernu cwiṭ i yidles, i tutlayt n tmaziɣt, awi-d ukan, imi ayen i d-yellan deg useggas n 80 ar armi d ass-a, mačči drus, aṭas n wigad iruḥen d asfel i lmend n tutlayt, i wakken ad tuɣal d tutlayt tunṣibt, akka officielle di Lezzayer, xas ulama akken neqqar gar tacciwin, entre parenthèses, tunṣibt, meɛna yella win i ixuṣṣen, meɛna rrbeḥ a tafat, awi-d kan, tura yeggra-d ɣer ɣer-neɣ, yeggra-d ar wigad iqeddcen ɣef tmaziɣt, i wakken ad s-rnun di ccan, i wakken ad kecmen ɣer tlemmast, ladɣa imusnawen, agad iqeddcen di les académies, di tussna, deg uselmed, akka di tesdawiyin, i wakken ad d-mlen d akken tutlayt n tmaziɣt d yiwet n tutlayt i izemren ad tekcem di l'administration, ad tekcem deg uxxam n ccreɛ, di yal taɣult, akked le domaine scientifique, akka ar tigra. U tanemmirt merra i wigad i d-iruḥen tameddit-agi, u tanemmirt tameqqrant, tajmilt tameqqrant i Farid Ferragi, lakk tiddukla tadelsant Inas daɣen i iḥeḍren tameddit-agi, d yimeddukal merra, ineɣmasen, lakk d Berbania, Yasin d yimeddukal-is i d-iɛerḍen Farid Ferragi i tejmilt yecban tagi. Tanemmirt-nwen. Nekkini d Racid Ɛmer Xuǧa, ingénieur civil de formation. Présentement, xeddmeɣ inspecteur de bâtiment. Donc, j'essaie de rendre le service pour la communauté Leqbayel, la communauté kabyle, pour faire des inspections de préachat. Et il y avait des yebɣan ad aɣen ixxamen dagi di Montréal, neɣ di la grande région de Montréal. Donc, on essaie de leur faire un travail de qualité, de manière à leur permettre de faire une meilleure offre. Ça leur permettra justement de négocier le prix. Nekkni, bien sûr, on essaie de leur donner des conseils, des conseils pour les anomalies i nettaf deg yixxamen, puisque nekkni, Leqbayel, on n'a pas l'habitude des constructions qui le bois, donc asɣar, nekkni nesɛa l'habitude avec les constructions le béton. Donc, c'est des constructions un peu particulières. Donc, on essaie de donner des conseils d'ordre technique pour les aider justement à faire des meilleures offres. Tanemmirt i Bell Media i d-yusan ass-agi faire l'émission pour la diffuser, parce qu'aujourd'hui les médias sociaux et tout ce qui est l'information et tout, Sina El Hussein, tanemmirt, Bell Media.